Mensaje de emergencia y urgencia máxima, emitido a petición de la Presidencia y el Gobierno de la República. Alerta, alerta. Su programación habitual ha sido interrumpida para comunicar un mensaje importante de parte de la Secretaria de Gobernación y el Gobierno de México. Según los Tratados de las Américas, hemos de emitir esta información. La enfermedad Paciente Cero ha llegado a Centroamérica y ya ha acabado casi totalmente con Guatemala, El Salvador y Panamá. Se están mostrando múltiples atentados para que la enfermedad Paciente Cero llegue a Norteamérica. Por ejemplo, los 2 barcos que se estrellaron en la costa este de Estados Unidos, en Florida y Massachusetts, igual que los aviones con infectados aparecidos en el Aeropuerto Internacional de la Ciudad de México, el Aeropuerto Internacional de Guadalajara y el Aeropuerto Internacional de Tijuana. Canadá es el único que no ha recibido atentados de Paciente Cero, solamente que ha dado apoyo junto a Estados Unidos, evitando que la enfermedad llegue a Alaska. Por estos hechos, se ha declarado en nuestro país el estado de alerta civil y alerta nacional. Muchos países del mundo se han declarado como perdidos totalmente, debido a la expansión rápida de la enfermedad en sus territorios o por su poca capacidad de combatirla, sea por poco potencial o por fracaso. La ONU ha confirmado que los países de India, Egipto y Cuba se han declarado como perdidos totalmente. Muchas regiones como el Caribe o las islas en el Océano Pacífico también se han declarado como perdidas totalmente, y no hay reporte de supervivientes de la enfermedad Paciente Cero en dichas regiones. Nuestro gobierno, junto a otros gobiernos estables, hemos perdido comunicaciones con los países de los continentes de África, Oceanía y los países meridionales de Europa. El último mensaje del que se tiene registro es un ayuda del gobierno de Grecia. Por estos motivos y el estado en el que se encuentra el país, se ha decidido que todo medio de entrada al país será cerrado, sea terrestre, aéreo o marítimo. El cierre oficial será el 1 de septiembre. Por el momento, el laboratorio que creó esta enfermedad se mantiene en silencio. Gracias por su atención.